kuskanchakusun. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revistas en la Rimariyninchik. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpi awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata richaykamchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan. Chaynaqa apurawllaman riki willakuykunaman kunan pusaq punchaw agosto killapiña tarikullachkanchik. Aviso importante, aviso importante, Vinchos llaqtapi kaqkunapaq, personas con discapacidad, personas con discapacidad distrito Vinchos, manaraq wallpachata chaskiykurqankiraqchu, uchi uchichata riki mana chaskiykurqankiraqchu, chaynaqa asuykunayki riki kay lunes punchawta paqarin o lunes punchawta kay municipio Vinchosman chaypi chaskichakuykunaykipaq. Único día paqarin o lunes o punchawqa manañan kanqañachu tukurunña. Bien, waqllakuna pallaykuna rimarisunchik wa Bangladesh nisqanmanta hinaspa kay Perú suyunchikta tupachisunchik rikaw. Wak Bangladesh nisqan wak llaqta kachkan wak Océano Atlántico lawpi yaqa China cercan, India cercan lawpim tarikuchkan kay Bangladesh sutiyuq llaqta. Chaypim riki kay Perupi hina kay descontento popular nisqan karqa, o sea, gobiernopa contranpi riki karqaku llaqta runa, hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna protestaman yaykurqaku y gobierno mana kasurqachu, ñataq protesta, ñataq protesta, ñataq protesta. Hinaspa riki piñakurunku lliwchankuña hinaspa sayarikuruspankus wawqillaykuna pallaykuna hasta chay primer ministrapa wasinmanpas yaykurullasqaku. Atensi riki manchakuyllamantaña, manchakuyllamantaña wawqillaykuna panchallaykuna ripukun kay mama primer ministra de Bangladesh, mama Sheikh Hasina. Payta riki qhari arullanku llapa protestaqkuna. Arí, chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakurullan wak Bangladesh nisqanpi. Chaypi riki kay protestakunapi karqa yaqa pachak wañuy, yaqa pachakta kay gobierno kay Perupi hina mama Boluarte protestaqkunataqa wañuchimuychik nispa mandaykutin wañurqaku yaqa yaqa pachakmanpas hayparun rikaw achkasu kay Perú suyupipas, pero mana kay Perupiqa atinchikchu qhariyayta. Ni Congreso, ni Boluarte, wawqillaykuna pallaykuna hinalla tiyakuchkanku mana kasukuspanku, porque mana lliwchu protestanchik. Huk iskaylla, chay huk iskayllata chaypi wakpi kaqta riki gobierno sarukuykullan, hinaspa kunanqa astawan sapinchakus manaña kuyuriqña kachkan. Astawanña munaychak munasqankutaña ruwakuchkanku. Mientras wak Bangladeshpiñataqsi llaqta runa pachak wañusqa kachkaptinpas, porque militarkunata ejércitota mandaykurqa policiankunata, ariki chay protestaqkuna amachananpaq chaqaya pachak wañuy karqa, waranqantin kirisqakuna kakullarqa, pero ichaqa paykuna astawan masta kallpanchakuspanku qhari arullanku primer ministra de Bangladesh nisqanta. Chaymi kay Perú suyupi faltachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi faltakullachkan. Lliwcha hatariswanchik suñu suyulla, huklla, huñulla, manam ni gobierno, congreso imatapas ruwayta atiwaswanchu. Manam. Pero como la mitadlla, huk iskaylla, munaqlla, grupo grupolla, hatarin anchaypi miki gobierno kaychataqa imata uf, un gas lacrimógeno. Chay taxa grupollataqa, aunque mana llumpay taxallachu protestaq lluqsiqkuqa, sino waranqanpi, pero igual, a ver, huklawninta chay amachachkan, huklawninta huklaw waykaruspaqa policiatapas ganarunman ya tanto, tanto runaqa. Chaynarumiki waka Bangladeshpi wawqillaykuna pallaykuna, chaynarunmiki. Chayriki qamkuna riki yachanaykichik kayna llaqtaqa hatarispaqa huñuchalla kaspaqa hasta gobiernopi tiyaqtapas qariyanmi riki. Mari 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 kay programallanchik chayñata riki wak Venezuela nisqanman risunchik chaypi riki wak Venezuelapaq 314 millones de dólares nisqanta aypukuchkan kay tayta gobierno estadounidense. Hinaptinqa niswanchik mamallay mama mayna kusiraq venezolanokunapa chay tanto qullqiwanqa proyectokunata ruwaykunqaku, munasqankuta imatapas ruraykurunqaku, escuelas, colegios, 314 millonesqa imakunapaqtaq haypan wawqiyan achka cosaskunapaq, ¿ah? Porque achka sumi kay 314 millones rikaw kay Perú suyllapirqa a ver haykapa chanintataq ima chay bulla kachkan haykapa chanintataq rurachkanku este kay Escuela de la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga haykapa chanintaq payqa chay hatun qucha haykapa chanintaq ustuna qucha hinaptin hayka payqa hayka ustuna quchatataq ruranmanku chayna qullqiwanqa. Pero ichaqa kay qullqi manam riyaykun Venezuelamanqa yanapananpaqchu. Manam yaykun qullqita riki kayna proyectokuna apoyo social nisqanpaqchu. Manam. Kay gobierno de tayta Joe Biden mandan kay qullqita imapaq. Chay Maduropa contranpi chay politicokunapaq kunan como Corina Machado, chay kunan presidente akllasqanku, chay Guaidó anchaynakunata chaynataq organizaciones terroristas igual Venezuela pero chay huñunakuruspa kay chaqwakuna rurananpaq rikaw kay Perupi mayna manachu grupo grupo riki chay extorsión, wañuchinakuy, cobre de cupos y naturales anchaynakunata wakpi paqarichinankupaq. Políticos chaykunata financian kay tanto tanto qullqiwan chay ONGs nisqankunata kicharunku anchayman mandanku tay tanto tanto qullqita aypunarunku kaypaq 4 millones, qampaq 10 millones, qampaq 100 millones, uf. Hinaptin chayrayku kay protestakuna Venezuelapi kay Maduropa contranpi está financiado con 314 millones de dólares. Chay qullqiraykuqa, claro, pillapas, kay Perú suyupi quykuwasqanchik qullqicha chay 314 millonesta kay mama Boluarte hurqunapaq, kaynaña kachkan organizaciones sociales, ONGs, chaykunachik ya pasajita hurqukuykusaq kaqay kachkan qullqi ayta para nuestro almuerzo, desayuno, almuerzo, cena, protestamos kaqay pasajinchikpaq kachkanña nispa chik ya imataq anki lliw Ayacuchopas ripuruswanchik qullqiraykuqa. Jovenkuna, jovenzuelos, chay mana trabajoyuqkuna, ya pandillero, ya vamos a protestar nispa. Y chayna wak Venezuelapipas pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal Estados Unidos? ¿Qué tal Estados Unidos? Estados Unidos chay terroristakuna paqarichiq kay golpista rika, mana Madurota munankuchu imaynanpi porque mana pay quyta munanchu petroleonta riki mana munanchu llapa chay quri qullqi llapa empresakunata kay Venezuelapi kaqta munaychakunanta chaymi huk gobiernota churaykuspaqa kitarunankupaq munasqanku ruwakunankupaq. Chayna makullachka wawqichallay panichallay. Y chay atipanakuy kachkan chiqaptapunipas wawqillaykuna pallaykuna kayqa Nicolás Maduro chayta contestakuspan niykurun riki kunanmi suspendiykusunchik chay red social X nisqanta mas riqsisqa riki puntataq como famoso Twitter pajarito azul, kunanqa X. Imapaq chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chay Maduropa contranpi hatariqkuna sitanakunku kayman wakman risunchik kayta wakta ruwasunchik abajo Maduro kayna wak nispa chaypi riki publicaqku hinaptin chayta red chay red socialta Venezuelapaq apagaykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Chayna nichkan. Pero nichkanku riki, como chay X ta riki apagaron, hay otras redes sociales, un ciento de redes sociales chay huk kaqninchik musuqpas paqarimunqa o chayllapas paqar nispa paykunaqa nichkanku riki, allin apagaron, pero acaso chaywanchu kay Maduropa contranpi chay llapa protestakuna sayarun. Claro, pues financiasqaqa imanamá. Ya, organizakusunchik, aquí hay plata, vamos a protestar contra Maduro nispa, chiki. Qullqiraykuqa riki, gratis. Hasta carroyuqraq wakiqkunaq lluqsinqaku riki chay qullqita, principalmente chay liderkuna riki, liderkuna chaskikuykun cada uno un milloncito hinaspa ninqa, ahí está, 10 milloncito kapuwachkanchik, chay más de 900 millonesta wayqakuykunqa, chay 10 millónchantañataq riki kaywan llamkasunchik Maduropa contranpi, ahí está material, ahí está papel, ahí está combustible, ahí está carro, ahí está movilidad, ahí está todo, vamos a protestar. Ay, chaynam kay mundo, wawqillaykuna pallaykuna, chaynam kay mundo, manam kay Estados Unidos chiqap democraciatachu tanqan. De, Estados Unidospi puni chay tayta Donald Trump karqa na presidente, porque kunanqa riki musuq periodoman yaykuchkan, repetiyta munachkan riki. Kay manaraq Joe Biden kachkaptinmi Donald Trump karqa, hinaptin wakpi karqachu democracia chaqa ya chay red socialkuna Donald Trumppa chay publicacionninkunata borraykarirqa kay cuenta X nisqan, chay Facebook nisqan, chay YouTube nisqankuna, Instagram nisqankuna, anulaykapurqaku. Chaynaspa ganarqaku kay Joe Bidenta, mana chayqa ni quizás ni gananmankupaschu karqa, hinalla Donald Trump kakuchkanman karqa palaciopi. Microkunata chaynakuna chay llapa munaysapa prensa estadounidense apagaykurqa, rimachkaq rimachkaq apagaykuspa ripukuqku, dejaruqku rimachkaqta. Chaychu chay democracia? Manam democraciachu. Ni kikin Estados Unidospipas kanchu democracia, pero paykunamantaq maskachkanku democraciatasa Venezuela, mana democraciata maskanku. Wayqankupaq kaqtam maskachkankuqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces, guerra, guerra por el poder en Venezuela, kakuchkan riki wawqillaykuna panillaykuna, chay Maduropas riki nin, suspendiykusunchik chay X nisqanta. Ahí está. Bueno, dejasunchik riki kay llaqtakunata, karu llaqtakunata, hinaspanchik riki kay Perú suyumanta qhawarisunchik, le dio duro a Boluarte, tayta presidente del Poder Judicial. Karqa riki qayna punchaw reunión del Poder Judicialpi, hinaspa riki watantawan cumplispanku, qayachirqaku Boluartetapas, Boluarteqa riki kusisqa kallpallarqa, hinaspan riki chaypi wawqillaykuna pallaykuna, payqa riki kallpaspan alabakurqa, estamos ahí empujando la democracia, la justicia, kayna wakna nispan riki, uyanpas kanraqmi chay rurananpaq, si kay Poder Judicialpataqa presupuestontapas kitaruntaq imaynanpi payta y turinta investigasqankurayku. Chaqay chaynatapas equipo especial contra la corrupción nisqantapas desactivaron. Imaynanpi payta y turinta investigasqankurayku, paypa wasinman palacionta wasinta taquchakusqaku caso Rolex. Hina kay taquchakurusqanchik masta huchanchikkunatam lliw hayparun, mejor desactivamos. An Poder Judicial investigawachkan, ya perfecto, le cortamos presupuesto. Mana presupuestoyuq manam ima ruwayta atinqakuchu, mana investigawayta atinqachu. Chaynata rurachkaspapas uyachan kanraqmi rispan chay Poder Judicial ukupi rikurinanpaq wawqillaykuna, panchallaykuna. A ver, uyarisunchik ya imaynas kasqa. A la presidenta Dina Boluarte le tocó soportar de nuevo las críticas sobre su mala gestión. Con motivo del Día del Juez, la presidenta participó en un evento organizado por el Poder Judicial, donde el presidente de la institución, Javier Arévalo, reclamó directamente a la presidenta la reducción del presupuesto destinado al Poder Judicial para el 2025. Quiero levantar mi voz para rechazar el oficio 086-2024 F 5003 del 12 de julio, por el cual la Dirección General de Presupuesto Público arbitrariamente nos recorta el presupuesto para el 2025 en más de 3.500 millones. Quizá usted, señora presidenta, no lo sepa, quizás el ministro de Economía no lo sepa, pero un funcionario de nivel medio nos dice a un poder del Estado, por si acaso, les quito 3.500 millones y sobre el saldo recién vamos a discutir la aplicación de la Ley de Coordinación del Poder Judicial y el Ejecutivo sobre programación presupuestaria. Esa actitud es intolerable porque no solo crea conflictos entre los poderes, sino también porque frustra muchas de las actividades programadas. ¡Como sea! ¡Exijo respeto! ¡Tengo sentimiento! Y esto, señora presidenta, que ha hecho este funcionario va en contra de su política, porque usted ha manifestado su preocupación por la lucha contra la criminalidad. Ustedes, todos los presentes, saben el éxito que tienen las unidades de flagrancia, pero con este recorte se destruye la posibilidad de continuar implementándolas. Al terminar mi gestión voy a dejar 15 y es muy poco, pero con esta actitud, con este recorte inaceptable, yo no sé cómo mi sucesor va a poder trabajar. Ah, chay ministropa ministro justiciachus ladunpi kachkan, manam kay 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 manamya mayman uyanta pakaruyta atinchu, tapayllañam tapachakullan. A ver, por aquí te vamos a encontrar la imagen. Ya chay ministro justicia ma, icha pantachkanichu. Ahí está, yanqaña. Nanta ñawinkunata qiwikachan, uyankunata tapan, huk lawta qhawakun, manaña uyariq tukunñachu, Boluarteñataq umallanta kuyuchispan asin ukunpiqa. Ya, ja, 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 ama investigawanaykichikpaqmi chayta rurani, nichkan sunqunpiqa, tapas. Wak uyan, uyan de burlona, de este, mana kay uyanqa de preocupación, nada, es ima ninchik kay uyata, uyataqa riki hipocresía uya wawqillaykuna, panichallaykuna. Y kaypi justo kay videopas chayamun, ahí nos dice que Mama Boluarte es delincuente. Boluarte es una delincuente. Ah, chayna wawqillaykuna, pallaykuna, videokunatapas hurqurimuchkanku. Ah, nichkarqanchik. Kay Mama Boluarteta investigachkarqa chay equipo especial contra la corrupción. Chayta chinkarachin. Chay oficinan palacion taqwichakurusqanllanwan hermanon investigay qallaykusqallanku. Poder Judicial chay investigacionkunata como chay equipo especial taqwichakusqanta entregaykun Poder Judicialman, Poder Judicial investigachkarqa, ale cortaykun presupuestota. Mana chayllachu wawqillaykuna, pallaku, es el colmo de los colmos. Boluarte mana munanchu investigachikuyta hinaspa Tribunal Constitucionalmanña aparachin chay papelninta. Dina Boluarte, gobierno presenta demanda ante el Tribunal Constitucional para anular investigación en contra de la presidenta. Ah, chaynata nin wawqillaykuna, pallaykuna. Chayta presentaykurun procurador especializado constitucional Luis Huerta Guerrero. Paymi kunanqa kay mama Boluarteta riki defiendichkan. Ah, kay investigacionkunamanta. Mana investiganankuta munanchu, hinatinqa Castillotaqa investiganam imaynataq mana ninkutaq. Porque allinta piensakuykuspachá kay Tribunal Constitucional chayta qhawaykunqa, porque sichum payta arí nirunqaku, hinaptinqa hamuq gobiernoqa chayman hap'ipakuykuspam riki manaña kasukuq karunqa ri wawqillaykuna pallaykuna ni investigachikuyta munanqañachu. Hasta Castillo mismo chayman amparakurunqa hinaspaqa imamantataq investigawachkankichik si chay leyqa kaynatataq nin. Así que cuidadito, cuidadito nomás. Tribunal Constitucional marrimari wawqillaykuna pallaykuna kay llaki, kay llaki chayrimun riki wawqillaykuna panichallaykuna kay tayta suboficial Salomón Quispe Mamani paysi riki huk familiata puni wañurachin ari chay aylluqa kasqa venezolanokunas qusan, warmin, churin, iskay churiyuq kasqa kay ayllu hinaptinsi riki wañurachin chay tawamanta kimsata puni hukninñataqsi riki mas taksalla kasqanrayku iskaparullanman kasqa. maypi astawanqa chay ómnibus nisqanpi, ómnibuspi riki llachkarqa riki segundo pisopi, altopi, hinaspansi riki paykuna chay venezolanokuna riki último asientopi rinmanku kasqa. Ya, llapa churichantinkuna riki illachkarqaku, y chaypitaq kay tayta Salomón Quispe tiyaspa richkarqa, hinaspansi riki hatarispan riki balearunman karqa como suboficial, paypa arma de reglamento nallanpi, kay maymi haypanallapi, wiqawninpichu, bolsikunpichu maypi apagurqapas, pero paypa haypanallanpi kuska purirqa, hinas chaywan wañurichillanman kasqa. Imanintaq defendikuspan kay tayta suboficial? Ninriki arí, hukta qhawarikuptiymi suwata hina rikurqani. Tinqa llapa imaytapas suwa ima rullawanqachá kay wiraquchakunaqa nispansi balata kachaykullanman kasqa. Y chaypi wañukun qusan, warmin, huknin churin, huknin churinñataqsi uña warma quedaron mana pipa maypa waqaychanan. Chayta riki ña riki autoridadkuna huqariykullankuña chay warmachata, mientras Venezuelapi o kay Perupi kaspapas hukaqnin ayllun reclamakunankama. Chayta nichkanku INABIF nisqanmansi mandallanqaku riki wawqillaykuna pallaykuna chay warmachata, warmi warmacharaqsi quedacharullan sunsu niqlla, 8 watachayuq ninchu, 6 watachayuq nin, chaynayuqlla. Mientras kay churiñataq más mayor karqa, payñataqsi riki tayta mamanwan kuska wañukullanman kasqa. Chaysi kay suboficialtaqa riki ña watuchaykullankuña, ña detenisqaña kachkan, seguramente kay unchisqanmanta riki sentenciasqa uchku wasipi tiyakullanqa, pero pay defendikuspan nin, arí, paykunataqa suwata hinam qhawarurqani, hinaptinmi qunqaytapas suwarullawanqa nispam riki balataq kachaykullarqani nispa, ima haykaraq unkullanman yaykurullarqa kay tayta Salomón Quispe Mamani, suboficial de Policía Nacional Perupa ukunman. Imataraq piensarqa? Imaynanpiraq chayta rurarqa? Ah, riki, wawqillaykuna pallaykuna kikillan yachan, a veces hawamanqa riki hasta llullakunatapas rimakullanchikmi. Chaysi riki kay Ministerio Público nichkanña 18 killam riki chay prisión preventiva nisqanpi tiyakunan uchku wasipi nispa. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi kunanqa mana riki llumpayta comentasunchu, astawanqa riki directo al grano. Mas rimari, mas rimari wawqichallay panichallay kay programallanchikpi. Chaynataq riki chaynallataq yachasqanchik hina riki kay Congreso de la República allinmi, allinmi tayta Alberto Fujimori pensionta mañakunki, chaqaya pensión vitaliciayki nispa riki quykullarqaku, y chayta yacharuspataq riki hasta tayta Castillopa riki mañakullarqa, ñuqamanpas quchiwaychikyá nispa, pero paytaq negaykullanku. Alberto Fujimori riki lliwcha riki llapa fujimoristakuna allin riqsisqa runakuna hukniraq hukniraq derechonmi, derechonmi presidente kaspan chay pensionninqa chaskikunan nispa, pero ichaqa Procuraduría del Estado nichkan riki debekuchkanmi kay tayta Alberto Fujimori qullqita tanto tanto waranqata. Chaymantapas payqa sentenciasqam kay 30 de noviembre 2000 watapi kay mana allin rurasqanmanta, hinatin según ley 26.5.19 mana payqa chaskinanchu imapas chay pensionkunataqa, porque castigasqa, sancionasqa chay huchanmanta, uchku wasipi tiyachisqa, o sea sentenciasqa kasqanrayku. Pero Congreso niykururqa, mana chay leykunata qhawarispan, ley Fujimori chaskikunanmi pensionchanta, machuchanchikmiki, jefechanchikmiki, patronchanchikmiki nispa ri wawqillaykuna paykuna. Pero ichaqa chay Procuradora Nacional niykurun chaqaya, allinmi, allinmi quykachinkichik, pero debikuchkanma. Chay debikusqanmantam chay sueldoqa kutiykamunan kayllaman, embargo de la pensión vitalicia de tayta expresidente Fujimori, chay suwa Fujimori, chay corrupto Fujimori wawqillaykuna pallaykuna mana pensionniyuq kachkaspapas kanja. Quytaqa qunqaku, pero mana chaskinqachu. Astawanqa chay Procuraduría chay embargo nisqanta ruranqa llapa chay sueldonkunata wawqichallaykuna panichallaykuna. Seguramente Congreso riki huk leyta ruwamunqa ama chaynata Procuraduría ruwananpaq, ama sueldonta kitapunanpaq riki, presidentekunapa sueldontaqa manam pipas maypas kitanmanchu nispa huk leytañataq ruwayta qallaykamunqaku riki. ¿Qué tal fujimoristas wawqillaykuna pallaykuna? Mana chayllachu, mana chayllachu, kunan presidente yaykuq tayta Eduardo Saldana, presidente del Congreso ya, tayta Eduardo Saldana nichkan riki como Procuraduría qichuchkan chay sueldonta hinaptinqa, bueno, paykunapas qichunqa cierto pinqaypi quedan. Mejor ama chay este chay pasaq periodopi aprobasqankuta nasunchu kasusunchu, ñuqanchik mejor suspenderusunchik hinaspanchik huk leytaña riki qipa punchawta cobrachakunanpaq ruraykusunchik tikran pachakunataña otaq riki chay Procuraduría chay leykunata cambiaparusunchik hinaptinqa riki qipachataña kaqlla quykapusunchik hinaptinqa manaña pipas maypas pensionchanta kitayta atinqañachu nispa riki kay tayta Eduardo Saldana, presidente de la mesa directiva 2024-2025 rimarin wawqillaykuna pallaykuna. Así que kitanqaku hina Congresomanta chay pensión vitalicianta, suspensión de pensión vitalicia para Alberto Fujimori nispataq riki rimarillachkanku. Ma rimari wawqillay panchallay, ma rimari kay programallanchikpi. Ma rimari wawqichalay panchallay, ma rimari kay programallanchikpi Wilfredo Oscorima, Wilfredo Oscorima, kay paro antiminero nisqanmanta rimarisunchik wawqichalay panichallay, ñamiki tawa punchawña kunan punchawqa, a ver, lunes, martes, miércoles, jueves, paqarin viernes, paro indefinido hinalla kullachkan wak Huanta, wak provincia Huanta nisqanpi, chaymanta riki illariykallamu ira illaykamullanku chay distrito Chaca nisqankunamanta y chaynataq kay Huanta muyuriqkunamanta, porque paykuna chay rasu willka yakullata incluso Huanta llaqtapas upyan. Chay empresa minera yaykurus chay qachacharamunqa, qachachamuchkanña kanpas riki, masta qachacharamunqa, kay Ancashpi hina paqway qilluy qilluyta manaña upyanapaq hina kaptinqa, Huanta llaqtachik yakumanta chakirunqa manaña yaku tumananpaq kaptin. Chaymi riki Huanta llaqta llapachallanku chay paro antiminero nisqanman yaykuykullanku. Lunes punchawmanta carro illaqkunatapas lliw harkarunku, imaynayka kullachkanku chay paropaq harkasqan riki llapa illaqkunapas uywachantin churichantinkuna karuman riqkunaraqsi wakiqsi riki kay centro nisqanmanta o selva central ninkutaq chaymanta illachqaku riki kay Apurímac, Cusco lawkunaman. Paykuna chaypi qiparisqa kakullachkanku. Hinaspataq qayna punchawpaq wawqillaykuna pallaykuna qayna punchawpaq justo videokunatapas qawarqanchik qayna punchaw chaykamullarqaku kay Huamanga llaqtaman waranqantin llapa Huanta llaqtayuq runakuna hinaspa kay Huamanga llaqtapipas muyurillarqaku chay protesta nisqanta. Ichaqa mana parotaqa rurarqakuchu kaypiqa, pero sí movilización por las principales calles de Huamanga. Hinaspa riki tayta Oscorimata tarirunmanku karqa, payñataq riki rimachallarqa riki, amaña paroychikñachu nispa, kaqay ñuqaña prometikuykichikña chinkachisun nispa, ñam riki kunan riqsinakuni ñuqaqa ministrokunawan llapa congresistakunawan, llaqta runañataq nirqa, qamqa corruptom kanki, hinaptin ima nispan contestakurqa, qanmi kanki ignorante, ignorante kaspaykim corrupto niwanki nispa kutichikurqa. Mana chayllachu, mana chayllachu, astawanqa chay presupuestomanta, chay qullqikuna conseguiymanta, chay hamuq proyectokunapaq chaymanta rimaptin nirqaku, arí, conseguimunkichá más presupuestota Rolexkunawan nispa wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw kay Ayacucho llaqtapi riki llaqta runa rimarillarqaku. Chaypitaq riki prometichirqaku, kikin prometikurqa, hamusaqmi Huantata, Huantapim parlarisunchik chay paro ruwaqkunata riki llapa chay propuestankunawan amachaykuyta munallarqa rikaw, pero hinaspa riki hamusaqmi nispa prometikurqa, y pero astawanqa llapa Huanta llaqta runakuna mana iñirqakuchu, hinaspa nirqaku kunan Isusiqa llapayku kunan hamusqallaykuta firmaykusaqku chay planillonpi qam ripuchakunaykipaq pasachakunaykipaq nispa. Y chayta mancharikuspan kunan punchaw Huanta llaqtaman tayta Wilfredo Oscorima chayaykullarqa, hinaspa riki llaqta runata nirqa, llaqta runa masillaykuna mañaya paruychikñachu, kaqayña kachkaña papelkunapas, wichqachisunmi, timpuchata quykuwaychik iskay kimsa killata nispakuna riki nirqa kay papelkuna puririnanpaq, kay tramitekuna puririnanpaq, pero ichaqa Huanta llaqtayuqkuna mana iñispankus llapa botellakunawan, llapa rumikunawan chuqanmanku kasqa tayta gobernador Wilfredo Oscorimata. Hinaptin iman pasakun astawanqa tayta Oscorima riki manaña manaña aguantaspan ni chay llapa policía cuidaqninkunapas manaña atirqakuñachu. Hinaptinsi riki iskapakamusqa ayqikamusqaña wawqichallaykuna paychallaykuna helicópterowan ayqirachimunku tayta Wilfredo Oscorimata Huanta llaqtamanta más de 15,000 personas nisqan riki kay estadiopi huñunakurqaku chay protestaqkuna, chay minapa contranpi protestaqkuna, hinaspa riki tayta Oscorimataqa rumikunawan, botellakunawan, kaspikunawan qaryaramunmanku kasqa wak Huanta llaqtamanta. Mana riki ni policiapas atisqachu harkakuyta, balataqa disparasqa riki chay policiakuna pan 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 nispa gas lacrimógena o bombas lacrimógenas chaykunatapas kacharisqas chay runakunaman, pero astawansi runakuna piñakuruspanku Oscorimata qaryaramusqaku, chaysi riki helicópteropi ayqimullasqa. Chay movilizacionta riki ruwallachkan Frente Defensa de Desarrollo de la Provincia Huanta nisqa, chaynataq Comité Antiminero Huanta, organizaciones de regantes de distritos y comunidades campesinas, chay llapan parota ruranku, hayninpa parota rurarqaku manachu Huantap kay Ayacuchotapas parochirqakuraq, chaypiqa riki llakinakururqakum simplemente Frente Defensa nisqanchu imañach karqapas chulla chullam cada unom chaypi nirqaku manam paykunam paro ruwaqqa, politicata ruwaspan paruchkanku nispakuna rimakacharqaku, pero kunanpaqa chaqay llapallanku huñunakurusqaku Frente Defensa, Comité de Regantes, Comité de Desarrollo Antiminero, chaykuna huñunakuykunku kimsanku y chaynapi riki yaqa llapanku kay paroman yaykuykullanku, paro indefinido nisqanman, chaynataq riki mana funcionachkanchu mercado, centros comerciales, chaynataq riki bloqueo nisqankuna kakullachkan, ñankuna mana purinapaq hinachu, wak Huancayuman rina, kay Ayacuchoman hamuna, wawqichallaykuna panchallaykuna, paykunam nichkan chay llapa minerokuna ripuchunku, ripuchunku, ripunankamam ñuqayku kaypi tiyakusaqku, chay yaku upyakunaykutam qachachamuchkanku, llapa chakra tarpunayku, llapa kawsayniyku tarpunayku, parqunayku yakutam qachachamuchkanku nispa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Chaynaqa, chaynaqa, inmediato ya hamuchun desde gobierno central, hinaspa ya chay mesa técnica nisqanta rurachunku, anchaykaman parusaqku nispas Huanta llaqtapi rimakullachkanku wawqichallay panichallay. Chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay tayta Wilfredo Oscorima chay investigación paypa contranpi, porque investigacionqa unayñam riki, chay punta gobiernomantaraq, chaymanta hinalla riki tanqamuchkan y chaysi riki mana kitarunanpaq mana chay incautación nisqan rurarunankupaq tayta Oscorima riki churinman warmi churinman quykunman kasqa riki paypa tupaqninkunata kay año 2019 watapi kay gobernador regional de Ayacucho quykunman kasqa huk wasita iskay estacionamiento nisqanta huk depósito nisqanta wak San Isidropi chayta riki como herencia anticipada pero ichaqa kay procuradurías nichkan chayta anulasunchik hinaspa chay kutiykuchun Wilfredo Oscorimapa makinman y chay makinmantañataq quitasunchik estadopaq debikusqanmanta nispa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Así que Oscorima tiene mucho que perder, achka cosata perder, hayninpapas ña embargaronkuña valor de más de 4 millones de soles chaynapa chaninta o 4 millones de dólares chanintachu kan chaynata ña quitarunkuña y kunan chay churinman qusqantapas kutichispanku quitayta munachkanku. Hinaptinqa tayta Oscorimaqa wakchayarullanqapas, imapaqma Boluartewan chaqrukurqa qarituchakuspa, pero reeleccionman richkanma maqtallaqa, mana manchakuspa ñan candidatiachkanña, chaychiki Huantamanpas allicharamusaq qarichallaqa nispa riki rimarirqa, allicharamusaq hinaspaqa riki ya ves qamkunapaq allanapallqaykichik paruykichikkunapi kunanñataq ya kaqlla kutiykachiwaychik Palacio Gobierno Regionalman nispa riki, chay taksa palaciochaman kutiykunanpaq riki pay wiraquchallaqa riki campañantaña ruwachkarqa, pero ichaqa Huanta llaqta runakuna mana iñispanku rumiwan kaspiwan hasta botellakunawan qariyamunmanku kasqa kay tayta Wilfredo Oscorimata. Chaynaqa sik tayta Oscorima llapa imaykikunapas chinkanqa riki kay gobiernopa makinpi. Chay parumanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna kay Defensoría del Pueblo paykunapas qhawarichkanku sa imaynas chay movilizacionkuna kachkan, sasachakuytachus apamuchkan, tukuyta riki qhawarillachkanku hinaspa publicaykaramunku kayna niqta: estamos supervisando acciones en el cuarto paro indefinido contra las operaciones mineras de Rasuilca nispa riki publicaykamullanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki como tayta gobernador regional de Ayacucho Huanta llaqtaman rinan karqa, pero rirqayá kanpa rikaw, chayrayku astawan paykuna movilizakurqaku. Hinaspas riki kay Defensoría del Pueblo qhawarinman karqa yaqa 10,000 runakunam estadio lawman rirqaku, astawanqa paykunataq llapa runakunata rimapayanman kasqa, amam chay protestakunata rurankichikchu, chaqwakunata amam rurankichikchu, chay orden público nisqanta amam chaqwankichikchu nispa riki rimarillanmanku kasqa. Pero ichaqa ni Frente Defensatapas kasullarqakuchu, hinaspan tayta Oscorimataqa qarquramullarqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Bueno, chaykamalla riki kay antiminero paromanta rimarinchik. Chaynaqa riki kay mama Boluartemantaña ri ñaqa rimachkarqanchik kay tayta Maduromanta riki, imaynam Estados Unidos Madurota riki qaryayta munachkanku riki chay fraude nisqanwan, incluso chay huknin wiraquchataqa riqsichkanña paymi ganadorqa, paymi gobiernoqa nispaña nichkanku. Pero kay gobierno peruano mama Boluarte chaykunata imanintaq arí Estados Unidospa nisqanqa allinmi riki, sí pues chay manam Maduroñachu presidenteqa, chay hukninñam ganarurqa nispa chay boca de urna nisqanwan. Pero nirqaykichikña chay mama María Corina Machado riki makinpi karqa 100% chay tickets de votos de locales de votación nisqan. Pero ichaqa 40% llata publicaykaramurqa, chay 40% riki ganarqa kay mama María Corina Machado, mana paychu riki, astawanqa paypa partidon riki aw kastankuna. Y chay 60% mana publicasqankupiñataq ganarqa tayta Maduro. Chaymiki Maduro ganachkan riki 51 hasta 52% nisqanwan, chay huknin wiraquchañataq riki chay 40% llawan quedaron. Hinaptinqa claro y claro, porque kamas chay punchawlla publicamurqaku riki ñam Maduro tukurunña periodonta, caída de Maduro, tukuyta publicamurqaku riki ña wichinña, ñan ganaron, ya tenemos nuevo presidente al 40% ganador nisparaq riki publicamurqaku y chiqap chayqa riki chiqap karqa. Pero chay 40% llata paykuna publicaykaramunku, ya ves, may Maduroqa mayqin mesapipas gananchu, llapachanpim ganachkanchik, estamos ganando a un 60, a un 70, a un 80% nisparaq llapa chay Maduropa contranpi llapa chay youtubers, llapa chay Facebook cero o llapa chay redes socialespi publicamuqkuna María Corina está publicado las actas de verdad qawaruni manam Maduroq ganasqachu yanqakunata qullqiraykuchik publicamunku chayqa nichkanchik 314 millones de dólares nisqanta chay ruwaqkunapaq chaqaya qullqita Estados Unidos apachimuchkan y chay youtuber nisqankunawan seguramente pagan qullqirayku chaykunata rimaspanku publicallanku riki wawqillaykuna pallaykuna así que nada es gratis solamente kay rimariyninchik nisqan programallanchikpim gratis rimanchik imatapas imam kaqta mana pipa maypa pagasqanta. Kay programanchikqa libre ni mayqin ni runapas ni alcaldepa ni pipas paganchu manam kay programanchiktaqa paganchu. Ya, este programa es totalmente gratuito manam pipas maypas financianchu. FM pi kaspapas igual chaynam karqa y kunanpas chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna personaychiki maypipas chaypipas llamkapakun pero este programa es libre independiente pimanta maymantapas imam kaqta rimananchikpaq mana llullakuspa mana tikrampaspa mana qipanchaspa mana pimanpas maymanpas sayapakuspa. Bien, kay partita tukunanchikpaq wawqichallay panichallay kay mama Juanita Weberts nin riki paymi directora de división de las Américas de Human Rights Watch imanintaq kay gobierno de Dina Boluarte del Perú igualito Venezuela y Nicaragua. Kay gobierno llumpayta critican Venezuelata kay Congreso puntamanta pacha kay gobierno tayta Pedro Castillo apuwachkanchik kay naman Venezuelaman kay llapa gobierno izquierdista apuwachkanchik Venezuelaman y chiqap kay Venezuelaman apuwaqninchikqa kikinkutaq kasqa wawqillaykuna pallaykuna y kayta rimarin pim desde la División de Américas de Human Rights Watch chaymanta pacha nin kay mama Juanita Dina Boluarte advierte que Perú se ubica en una posición similar a Venezuela y Nicaragua. Imaynanpi kay gobierno mana riki chay ley contra la impunidad nisqanta qawarqachu mana nirqachu amayá o kaychan fallarusqa wakchan fallarusqa nispa mana rimarirqachu astawan upallakuykurqa. Hinaptinmi riki kay Congreso de la República kay tayta Eduardo Salhuanapa umachasqan publicaykaramunña chay hatun kamachikuyta wawqillaykuna panchallaykuna natinqa riki seguramente paqarin minchamantaqa llapa chay mana allin ruraq llapa militarkuna, generalkuna, capitankuna ima sutiyuqkunapas lliw papelninta presentakuytaña qallaykunqaku porque chay publicanallatam necesitarqa porque leymi nin publicanankum chay diario oficial peruano nisqanpi paqarinnintinmantaqa ñam chay ley valeqña nispa. Hinaptinqa paqarinmanta seguramente tayta Alberto Fujimori, chay este incluso Vladimiro Montesinos, Nicolás Valle Hermosa Ríos y wakiqkunapas seguramente hayka nichkanmi yaqa 40, 70 chayna militarkuna, policiakuna lluqsikamuyta qallaykunqaku más de 500 casos, denuncias chaykuna manaña valenqañachu riki wawqillaykuna pallaykuna ña publicaykaramunña. Entonces, gobierno peruano, estamos igual o peor que Venezuela y Nicaragua. Pim aparuanchik kay Fujimorismo chayman aparuanchik. Paykuna rimay rimarqaku manam chay izquierdakuna manam tayta Castillo. Tayta Castillochu gobiernachkan manam tayta Castillotapas wichqarunku hinaspa kay mama Boluarteta churaykunku hinaspa chaqay munasqankuta leykunata ruwakuykunku. Estamos peor que Venezuela y Nicaragua wawqillaykuna panchallaykuna chaynata niki nin autoridades internacionales. Chaynata riki hayninpa kay mama Patricia Benavidesta riki, Patricia Benavides, Patricia Chirinosmi payqa, Patricia Chirinosta riki qarquramurqaku localmanta riki wawqillaykuna pallaykuna, mana sapallanchu karqa, astawanqa riki na congresista masinwan rispanku riki chaypi tiyarqaku, pero chaymanta qaryaramurqaku, pero chay localpi atendiqtas qarqurachinña kay mama Patricia Chirinos. Chaynallataq qarqurachin universidadpi llamkaq amawtatapas. Hukninsi kanman kasqa amawta riki ripuy pati ripuy chayta riki riqsirunku, ah ya payqa amawtam qarquchisunchik hinaptinsi qarqurunku, iskaytaña qarqurachin. Pero psicólogo, analista, tayta Jorge Yamamoto, porque psicólogokunaqa chaypaqmi sumaqta analizanku, paykunaqa según investigación científica y psicológica nin riki mama Patricia Chirinos y wakiq politicokunaqa ruwasqallankutam chaskikuchkanku, están recibiendo el pago, siembra y cosecha niswan riki ñuqapa rimayniypi, Bibliapa rimakuyninpi, solo están pagando la factura. Paykuna riki rantiykunku chay mana allin rurayninkuwan y chayllatam chaskikuchkanku, chaymiki chaypi maypipas kay gobierno Boluarte llapa congresistakuna kay Patricia Chirinosmanta qallaykuspa may risqankupipas todo crítica, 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 mana paykunaqa hawkallaqa purinkuchu, cuidasqalla chay llapa militarkuna policiakunapa waqaychasqalla. A ver Patricia Chirinos chayaramuchun kay Ayacuchoman sapallan purikuq hina atinmanchu. Ah, pero Alex Flores, sí, hamunman, purikunman, tranquilo, mana ni guardaespaldatapas nisitanchu, rikaw, como ayacuchano, aunque mana riki, no, mana sayapakusqanrayku, en fin, paypa riki persona no grata nisqanñam kachkan, rikaw, yaq kimsan congresistanchikkuna. Pero igual, más tranquiloraq payqa, riki, o congresista hamunqa, por ejemplo, al Puca Bellido no creo que le pase nada, kay Ayacuchoman tengo chaskikunmankuraq, bravo, incluso partidonpis kachkanña, pero paymanta rimanchikña, purinkichu qanra runamanta, kunanqa Podemos Peruwanña kachkan. Y pero Patricia Chirino, ¿sabes? Chayaramuchun kay Ayacuchoman, llapa runaqa insultanqamiki, y chay insultanantachu llapallanta despedichinqa trabajonmanta, chay insultaqnintachu llapallanta uchku wasiman apaykachinqa, pero según psicólogo nichkan, paykunaqa rantichkanku rurayninkuwan, leykunata rurakuykunku kikinkupaq, munayninkupaq, leyes personalistas, convencieras personalistas nispa nin. Chaymi kay gobiernota rechazan tayta tayta este congresistata chay Umataya, aunque ripukunña riki chay hukninqa rikaw, kunanqa kachkan riki Alejandro Soto ripukunña, kunanqa hukña kachkan riki presidente del Congreso, payta kay Patricia Chirinosta, mama Boluartita, chay mana allin rurayninkuwansi kay chiqnikuyta rantirullanku ninmi kay psicólogo riki wawqillaykuna, panichallaykuna, y payriki nichkan ñuqa kaykunataq rimarichkani manam paykunata chiqnispachu, sino huk análisis técnico nisqantam ruraykullani, paykunapa rurayninqa imaynas chay manachu esquinapi chay mana valeq esquina, mana esquinakuna mana valeq ariki mana runa, o sea, runakuna mana valeq chay esquinakunapi tiyasqanraykum, ya, entonces callejoneras, callejonpi, a ver, imaynataq chay mercado ukupi imaynataq manachu tukuyta ruranku, tukuyta rimanku, anchaymi kay politikunchikuna nin. Ah, paykunaqa pitapas maytapas facilta qaqchaykarinku, imatapas trataykunku, imayna haykayna nana siminkuwanpas, pero paykunata trataykunki imam tratasqankuwan, paykunaqa piñapakunku, ah, kay mana allin rurasqankuta qhawarichinki natinqa paykunaqa piñapakunku. Y chaynapim kay congresistanchikuna, kay politikunchikuna, kay mama Boluarte imaninta, paypa rimariyninmi hina, ah, paypa rimariyninmi hina kasqa upa runakuna, mana valeq runakuna ninmi kay tayta psicólogo wawqichallaykuna, panichallaykuna, imam kay allin qhari psicólogopa psicólogopa sutin kasqa, tayta Jorge Yamamoto. Paymi análisis nisqanta ruraykullan. Chaynata riki nin imaynanpim kay llaqta runakunan piñasqa kachkan, porque llaqta runa qhawachkanmi chay corrupción nisqanta, chaynataq chay suwakuykunata qhawakuchkaptinchik, rikuchkaptinchik, suwakuchkanku llapa qullqita, Estado qullqita riki nin, chay Congreso ukupi, kay Ejecutivo ukupi, o sea kay gobierno Boluartepa ministrunkunapi, palaciopi, llapa oficinankunapi chay suwakuy kachkan claro y claro. Uf, chayta kantumanta qhawaykuptinchikqa tukuyta riki tarisuwanchik wawqillaykuna pallaykuna, ña pasaq programakunapi nikichik ña kay tanto qullqitam kay ministro suwarukun, kay tanto qullqita ministro gastakuchkan, kay tanto qullqitam kay Congreso gastakuchkan, manaña imapipis gastayta atispanku hasta bañunkutapas qurikunawanñam churachichkanku nispa willamuraqaykichik. Anchaytam riki llapa llaqta runa yachan, hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna paykunata riki tukuyta tratallanku nispa riki nin kay tayta Yamamoto. Hinaspataq riki nin kay llapa kay politikunchikkunaqa son trastornos mentales, mamallay mama. Ima runakunañataq kay congresopi tiyakun, loco runakuna ninan wawqillaykuna pallaykuna chayqa, chico, claro, pues psicológicamente un trastorno mental, personas con con crisis mental, chayna rimaychakunata riki churamunku, pero sumaq terminonpi churaykunku, hinaptinqa ima ninanmi? Loco runam chayqa ninanmi wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna kachkanku wañuypa favorninpi, pero paykunata pipas wañuchiyta munanqa hinaptinqa piñapakunku, congresistataqa no le pueden tocar ni un cabello. Pero llaqta runataqa bala con ellos, imañama chayqa, chaykunatam llapa llaqta runa yachanña riki wawqillaykuna pallaykuna, icha manachu? Qamkunapas yachankichikña. Paykunataq kachkanku chay minería ilegal, chay corrupción nisqanpa favorninpi. Chaynatam wawqillaykuna pallaykuna rimaren kay tayta psicólogo riki, y tukupayninpaq kay psicólogo nin paykunan chay atiypi tiyakunankurayku llumpay suwa suwa rikurirullanku. Chayta nichkan riki choro, saben chorear, el poder utilizan para chorear. Pero ay, kay runakunaqa son brutos políticos. Chachallawya kay psicólogoqa imam kaqtam niykullan kay llapa politiconchikunata. Bueno, kay hacha politiconchikunata rimachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna, kay Nicanor Boluarte nisqanmantapas rimachaykusunchikyá. Kay equipo especial de fiscales contra la corrupción del poder EFICORP nisqansi riki mañachkan kay mama Boluartepa turinta Nicanor Boluarteta 36 killa uchku wasipi chay prisión preventiva nisqanwan tiyakuchun. Tapi lo mismo Castillota chayna tiyachikuchkanku, Nicanortapas gobiernopa turinta tiyachinqaku. Gobiernopa turin nichkani imaynam Boluarte gobierno kasqanrayku ya. Paykunata sutинchachkanku por organización criminales, agravios contra el Estado, porque son los waykis en la sombra. Waykis en la sombra, gracias a tayta Wayki Oscorima, pues, chaymiki waykikuna paykuna. Chayna sutiyuqkunaña kachkanku kay organización criminal. Wawqichallaykuna, panichallaykuna, yachasqanchik hina kay Nicanor Boluarte riki, mama Boluartepaq organizacionninta, partido politiconta riki rurarqa a través de prefecturas y subprefecturas a nivel nacional. Chaykamalla riki karqa rimarininchik wawqillaykuna, panchallaykuna, ripuchakusaq, pasachakusaq, una hora de programación prácticamente, 8:40, 40, chaychata qallarqanchik, casi faltan 10 para las 9, y tukuchkanchik hina chay horallata. Una hora de programación wawqillaykuna, pallaykuna, puchuchanqa riki willakuykuna paqarinkunapaqña mas rimaririki wawqichallay, panchallay. Con eso, a ver si tenemos algún saludito, tenemos algún comentario, manan kanchu imapas, chaynaqa kunanqa ripuchakullani wawqichallay, panchallay, pasachakullani, paqarin punchawñachik mas willakuykunata qhipikuykuspa chaykamullachkasaq.